Ing'orita Olaikooni TV. Ashe taa oleng, naitoki aitoomon intae oleng enaa eniyiololo oshiake kipwonu ajo siinanu naa piilotu alo aitereu ayau imbaak enkiteng'ena anaa eniyiololo ajo siinanu naa kinteng'en ate imbaak naipirta orng'ejep lang nikinteng'en ate imbaak naipirta ajo siinanu naa piilotu alo aitereu orkwaak lang. Ajoki oshiake intae, idol oltung'ani oiturraa orkwaak lenye, neiturraa orng'ejep lenye neeli neeku sii ilo tung'ani orrindik loorkulikae tung'anak. Ore te video nabayie nikiimakita imbaak kumok oleng naipirta nkwapi naatudung'okito irmaasai inkarn neton emanya embata neidurra tembata araki eewaki neeku inoorkulikae tung'anak nikiimakita nkumok. Neeku ore taata tena part two naa kaitoki aimaki ineitu opa aidim aimaki teina olong. Kaaji Stephen Ole Nkosira, nena inkarn ainei. Naa ore ena platform ang e YouTube channel naa keji Olaikooni. Ore ake pee ing'oru Olaikooni naa idol impishai teine ni subscribe nirony doi like ajo sinanu naa pee kitum ashom dukuya. Naisho enashe oleng iltung'anak oogira ai subscribe amu kadolta ake ajo kekigira ailepu naa kaomon ileton eitu, ore dii ake pee idol ina button nanyokie naigero subscribe ironya ake amu mei cost anything ajo sinanu naa pee paa ore ake pee kipik video naijo ena nitum ajo sinanu naa piilotu alo aitereu anoto imbaa pooki eng'eno naaba anaa nikipikita. Aitabaikia apa, ore apa ewueji naitabaikia naa kitii apa Limuru. Naliki apa intae ajo eetae oshi sipitali sapuk oleng naji Tomotomo neji Thogoto ajo sinanu naa piilotu alo aitereu naa ore ina naa enkarna ormaasai ejo apa irmaasai inewueji iltumutumo aa kaisilig ajo eetuo apa atumo netumo iltung'anak loonkabilaritin kumok loompukunot kumok neji naa apa ine iltumutumo. Ore pee epwonu naa iltung'anak nepwonu apa alaikino aatejo iltumutumo neji tomotomo. Eetae ewueji neji Menengai te Nakuru naa ore Menengai naa enkarna ormaasai, ejo apa irmaasai inewueji Meneng'ai. Naa ore apa entoki naipotie naa ewueji neji Menengai Crater ninche, ninye apa eipotie irmaasai inewueji neji ajo sinanu naa Menengai. Ore ake piintoki alo endaalo e Nyandarua naa inepu ewueji neji Ndondori. Naa ore Ndondori naa enkarna ormaasai kake nelaikino naa apa iltung'anak oetuo aipoto amu eji inewueji Intontoli. Keji Intontoli neton eetae o tenakata. Neeku nejia taa ikununo nelo ina, kiimakita apa Lake Nakuru nikijo ejo irmaasai Kerwesh Lake Nakuru. Ejo irmaasai Kerwesh. Nikiimaki Lake Naivasha iyiololo ajo ore ina abori pookin enaiposha nejo irmaasai Morintat. Ejo irmaasai Morintat. Kake ore ena aiposha neji Kipirash. Inkarn taa nena naimina nemeekure eyiolo ajo sinanu naa piilotu alo aitereu iltung'anak le kuna olong'i. Eetae sii Mount Kenya iimakita apa penyo naa eji ejo irmaasai oldoinyio Keri. Ninye apa ejo irmaasai oldoinyio Keri. Nelo taake esiai aikunari nejia. Eetae enkop naji Uasin Gishu, eetae county naji Uasin Gishu narikito taata orgavanai oji Mandago naa ore naa apa duo Uasin Gishu naa ejo apa irmaasai apa otii Uasin Gishu, Uasin Gishu. Neponu naa neponunui aibelekeny aajo Uasin Gishu. Eetae sii ewueji neji Mount Elgon, ore Mount Elgon naa ejo apa irmaasai oldoinyio sas, oldoinyio sas. Neji sii oldoinyio loorkoony. Naa ore irkoony naa iltung'anak apa enkiperrati ormaasai apa naimina neeku ore oshi kulo tung'anak looji Maasai Elgon naa ninche apa lelo tung'anak ooji irkoony nepuo apa aimin neibelekenya naa enkutuk kake enkiperrati apa lelo tung'anak ormaasai. Neeku ore Mount Elgon neji oldoinyio sas araki oldoinyio lorkoony amu neija naa apa eji lelo tung'anak liopeny. Eetae sii ewuei neji Londiani. Ore Londiani naa enkarna opa ormaasai naji ololtiani araki ajo siinanu naa piilotu alo aitereu oltiyani. Eetae Kirgil nejo kulikae tung'anak eji opa Engirgirri hoo neton ejo irmaasai Kirgil o taata. Eton ejo irmaasai Kirgil o taata. Eetae sii ewuei neji Entiakureti amu neija ejo irmaasai aajo Entiakureti enamirieki oshi neyieng'ieki inkishu niyiololo. Neji taa tenkutuk duo sapuk Entagoreti ajo siinanu naa neji nejo kulikae tung'anak ejo opa irmaasai ine Entiakuleti. Naa ore Entiakuleti naa enkiti aitubului oshi naijo empaleki naata kule naa tenirony naa kepuku kule. Neji Entiakuleti ajo siinanu naa piilotu alo aitereu. Eetae ewuei neji Embakasi nejo opa irmaasai liopeny amu ilopeny taa opa naa ninche ine, ninche opa ootudung'okito neji Embakasi. Ejo opa Embakasi amu iyiololo ajo ketii oreyiet naa ilo reyiet opa ejo irmaasai Embakasi. Eetae sii doi ewuei neji Irmotiok naa ore Irmotiok neton ake eji Irmotiok o taata ajo siinanu naa eetae ewuei neji Orpukoti neton eji Orpukoti o tenakata hoo niyiololo ajo ore inaalo Orpukoti inaalo akeyie naa iltung'anak le Nkilenyai ninche ajo siinanu naa piilotu alo aitereu ninche irkumok iltung'anak le Nkilenyai ninche irkumok. Eetae ewuei neji Lang'ata ajo siinanu naa piilotu alo aitereu nejo opa irmaasai liopeny Elang'ata, ejo opa irmaasai liopeny Elang'ata. Nelo taa nelo taa esiai aikunari neija, eetae ewuei neji Oloitokitok neji nejo nejo taata iltung'anak le kuna olong'i Loitoktok ajo sinanu naa piilotu alo aitereu ejo irmaasai liopeny Loitoktok naa kejo naa apa lopeny Oloitokitok hoo neton etii irmaasai neji sii apa Oloitokitok oloolopon eji eji apa oloolopon. Eetae ewuei neji Olkaria tene tenaiposha ake nemelakua eji Olkaria niyiololo ajo teine oshi eturuni enkima naa ejo naa apa lopeny Orkaria, Orkaria naa ore Orkaria naa ereko ore Orkaria naa ereko. Eetae sii ewuei neji Magadi naa ore Magadi naa emakat, ore Magadi naa emakat anaa eniyiololo niyiololo ajo teina kop oshi eitayuni emakat neitayuni shimbi ajo sinanu naa hoo neton etii ilopeny ajo sinanu naa piilotu alo aitereu irmaasai inakop. Eetae ewuei neji maji moto enkare nairowua neibelekenyi ake aajo maji moto kake eji naa enkare nairowua naa nejia ejo ilopeny apake. Eetae ewuei neji Matasia naa ejo apa ilopeny enoo matasiani ajo sinanu naa piilotu ayiolou aiko nejia. Nejo apa naa ilopeny enoo matasiani. Eetae ewuei neji Ngong, ore Ngong neibelekenye naa apa eji ejo eji Ngong naa ore apa keji kejo apa irmaasai enchorro emuny, enchorro emuny nejo sii enkong'u. Enkong'u emuny amu ore enkong'u naa enchorro ewuei pooki neimu enkare. Eetae ewuei neji Namanga taata nejo apa tidialo ake e Kajiado nejo olopeny nejo naa apa olopeny Manga, ejo olopeny Manga. Eetae ewuei neji Subuko nejo apa olopeny irmaasai Osupuko, Osupuko. Eetae Rumuruti taata nejo apa ilopeny Olomuruti. Eton taadii ejo taata. Ajo sinanu naa enkoitoi ina iloito idialo oo Sambur. Eetae ewuei neji Serengeti idia kop oshi natii ing'uesi tenigiroo enkipai naa ejo naa apa irmaasai Siringet. Ore piinkilikuan irmaasai oyiolo naa kejo inakop Siringet, keji Siringet ajo sinanu naa. Ore piintoki alo noo Nyandarua eetae ewuei neji Thofiri naa eji apa Sipili, ejo apa ilopeny Isipili naa ore Sipili naa inoshi sipili naa ilukuny ooremita naa ore nabo keji Esipil neji naa nkumok Sipili, Isipili. Naa nelaikino apa iltung'anak aipoto nejo ajo sinanu naa Dhofiri. Eetae ewueji neji Ong'ata Ronkai, neji taata eji Ronkai Ronkai kake ejo naa hoo neton oshiake eji Ong'ata Ronkai kake Ong'ata Ronkai. Ore te Nairobi ake ijing'ita Nairobi neetae ewueji neji Othero. Naa ore Othero naa osero, osero. Ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Nimanaa taa ikumok iwuejitin neitu aipot naatudung'okito apa irmaasai inkarn nemanya embata nememanya embata ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Eetae noo Maela naa ore Maela naa enkarna naa ormaasai ina hoo nemeekure aa irmaasai oomanya. Eetae ewueji neji Nkondi naa ore Nkondi naa ejo apa irmaasai irkondin. Irkondin amu kumok apa oleng irkondin otii. Eetae ewueji neji Ntabibi naa ejo apa lopeny entapipi neton ejo entapipi o taata. Eetae ewueji neji Eburu naa ejo naa apa irmaasai oldoinyio opuru, oldoinyio opuru. Iwuejitin kumok oleng netudung'okito irmaasai apa inkarn nemeekure aa ninche oomanya hoo netii iwuejitin naa neemanya. Najo ashe oleng, aikilikuan oshiake intae mairiamari, mataa tenebo, matayiolo dii enkutuk ang, nikinyorru enkutuk ang amu ore oltung'ani odup enkutuk enye nememoda, memoda. Ore sii oltung'ani ojurru imbaa e apa pee kitum aiteng'ena inkera ang niking'uiki naa entoki sidai ina oleng, entoki sidai ina oleng. Neeku ajoki intae ashe, nanu ake Stephen Ole Nkosira ele, ajoki naa intae mairiamari, ore piiyieu nikitum ng'oru doi ajo sinanu naa piilotu alo aitereu olaikooni, ronya olaikooni amu idol ake nidol ajo ketii empisha ai nirony, subscribe pee kitum ajo sinanu paa ore ake paapik evideo naijo ena nitumutumu aatodol, nitumutumu aatodol, nintayu doi comments, eimaki doi intokitin niyieu naaji ake nikiimaki. Entayu doi sii intae imbaa nintayu induat pee kipuo dukuya. Ore entoki naomon intae oleng content ena nikijoito. Kaa doi kijoito? Kaa kijoito? Etii imbaa kumok oleng natii siadi ajo sinanu naa naagira aponu nagira arreten pee kitum aimaki. Nasai oleng iltung'anak kutitik, iltung'anak ooti. Ore pee igira ainining ayiolo aata osiligi ajo itum ake imbaa neitu oshi aikata ining ajo sinanu naa piilotu alo aitereu naa ore piitum naa ekiret naa aisidai oleng meeta entoki sidai anaa oltung'ani odup airoro enkutuk enye. Najoki intae ashe oleng mairiamari nentaanyu imbaa sapukin onaamelok osidain nironyironyo naake subscribe nirony like pee kiriamari. Atejo ashe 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 kemayian intae Enkai oleng kigira apuo dukuya.